Tokotoru, ā, mātou roto te Kaunihera Māori, ā, me te whānuitanga o te Kaunihera Aotearoa, ā, he tautokona me kī rā te kerēme o ā, te Kīngitanga. Ā, e pēnei ake ana tērā kerēme, ā, me whakatūwhera tētahi statue kia kawe te Treaty paratikingia i ngā tangata nei, ahakoa ko wai, haere mai ngā tau a muri mai o tēnei. E pēnei ana tēnei me kī rā pera te statute i whakatūwheratia e Matiu Rata i te tau 1000, tahi, 1900, me kī rā 75. E, tēnā rā tēnā noho, me kī rā te Tiriti o Waitangi Bill. Nā, ko tō mātou hiahia kia pērā tērā, ahakoa ngā mea katoa o te ao, ki te hiahia rātou ki te kōrero ki ēnā mea, Hono me kōrero ki a Ngāi Māori, ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. Ko te mea nui rawa atu o ēnei mea katoa, e Cyril, ko honohono katoa ngā iwi katoa o Aotearoa i raro mai me kī rā i tētahi whāriki e kīia nei a One Māori Nation. Nē, kua kite koe. Ki a au, e pēnei ake ana tēnā kōrero ko taku kōrero e puta mai i reira. Āe, me taiki atu tātou ki tēnei tangata a Seymour mō tana kūretanga i kotahi ai te Māori nō tana nei tino kūare, ā, ki te takatakahi me kī ia kia piringia tō tātou Tiriti o Waitangi. I te mea, kau nō tēnā nā te Māori whānui kia honohono mai e Cyril, ā, ano rā i te tīmatanga o te 28 i te tau 1939. Nā, i hangahia tērā e kī nei a 28 Maori Battalion, 28 Patariona. I nā, mutu mai tērā, kīhai nō te Māori kia kotahi. Engari raro mai o tēnei wero kure, e hā, ko kotahi tātou e kī nei The Māori Nation. Hai, teke marika, ko tēnā te mea pai. I mihi ana au ki, ki, a, ki te aranga tangata i, a, me, me tana wero i moho ki a tātou Rāman, hoi ko tēnā te, te pūt, a, tēnā te hua nē, a, ka whakakōtai ai tātou te iwi Māori. He mea nui anō ki tēnā. E, me, me, me mihi hoki ki a koe, au kōrero, a, ai whakamāramatanga e pā ana ki te hīkoi mai i Ngāpuhi, a, ki te aronga whare, a, kia tautokohia Huana Lyndon me, Me te whanaunga tana noki e te whānau, e, e te whanaunga i runga hoki ki te kori potapota ai a, a Huan Lin i, i Mangungu. Ai, a, ko, ko te mana motuhake me noho mairi ki roto te whānau me te hapu. E kore te pāramata a te wāhi a, ki, kia tutuki ai te mana a, motuhake o tātou iwi Māori. Āe, ka tika tautoko e hoa, ka tika. Āe, me whai whakaaro tātou, me whai kaha tātou, āe, kia mau tātou ngā, ngā tikanga e poto mai e rātou, ngā whakaaro e potopoto mai e rātou mai i te tau 1835 me te Tiriti noki a 1840. E me huri ana tāua mō te pirimu hoki te pāremata i tēnei wā tonu e pā ana ki ngā wai e toru. I Moenahau, ko te hiahia o te kāwanatanga kia whakakore tērā o ngā ture hou. Āe, koe tēnā te kaupapa e kī nei, kua oti kē i a rātou te mea, ā, ki te tuku i tō rātou wero, ā, whakakāhorangia ana me kī rā ngā wai e toru, three waters. Engari kīhai rātou i mōhio ko aha kē ngā mea i a Nina, ā, ko te kaka ki runga i tēnā waka, tēnā whakakāoretia ana i reira. Ā, ko tētahi wahine ki roto i te, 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 te kākariki, ko ā, Jenta Wawara, engari wahine mātau ki te tangotango o ēnā mea katoa. Āe, ki a au he mea pai tēnā, kia whakahoki mai te mana o te wai ā, ki te, ki tēnā kāinga, ki tēnā kāinga, engari ko te mea nui rawa atu i ēnā mea katoa, he noho tonu Māori ki runga i wēnā poari o rātou, me kī rā i raro mai o te rangatiratanga mō ēnei wai o tātou. E hoa ēnei wai e kī nei anō rā nō te Tai Tokerau, nō te Tai Rāwhiti, puta noa, puta noa, nō rātou wēnā. Engari ki ahau, i te mea kau au tino, kāre au i tautoko i ngā, i ngā wai tokotoru nei, Ā, nā te repake tērā ka whakaaro. Engari whakapaina au me kī rā ki te hohonutanga, ā, Cyril, o ngā piripiti ki roto i reira, ana rā, ko wai mā wena, he Māori, me oho tuku atu ki runga wena poari. e whakatuwherangia ana i ngā kaunihera nei, ā, pēnei i a tātou, te Kaunihera o Te Hiku, te Kaunihera o Taringa Pāoa, te Kaunihera puta atu me kī rā ki te hauāuru tērā, ka, ko Te Kaipara. He Māori me noho ki runga o ēnā poari, hara ko rātou nahe anō. Pēnā koe wena ngā whakaaro e, e, e Cheryl, ā, ka nui taku tino tautoko. Engari ko iāinei i tērā o ngā rā, ka puta ngā kōrero i roto i te whare paramata, Āe, ka rongo au i ngā kākareke kaha e hoa, tō rātou wero me kī rā mō te whakahoki mai te mana o te rangatiratanga ki roto i ngā rohe pōtae o tēnā o tēnā, engari kia tika me kī rā ngā tangata e noho ki runga i ngā poari, me wena me kī rā ki te taha o te Tiriti, ana he Māori.